peidel, mis enam vähem ekraani taha. Kuigi ma tean, et see ei päästa, nüüd see ekraani. Nii, panid positsioonidele, üpriste otse. Ja nüüd kohe näeme, kuidas siis meil see läheb. Let's hoppa! See tundus päris kiiresti minema, et aga siin võib olla see probleem tekis, et ühele see nii-öelda kaugjuhtumispult ei toiminud hästi mootorile. Ja robot sai lihtsalt rentsi. Aga nüüd te näete, vaivas tuli tükk ära. See on see, mida ma räägin. Ta on seal külles, mida ma räägin, et sa saad selle tagasi kinni teipida. Me teeme siin pärast kõik auhinna kaalat ka, siis on kõik on see. Sa saad aru, et see on megasumo päev, siis kõik pildid, mis on tehtud teisel päeval, on sükkene, miks need lapi tekki panid sinna peale? Ei, see on vaik. This is a team announcement as well, team announcement. All the franchise leaders, all the franchises, please come over to the main stage area. Heinrich is waiting for you there. Anneli, sorry, third time this pitch arm. Anneli is waiting for you there in the yellow jacket, waving. So all the franchises, please move over to her for the photo. Thank you. Väga lähedale paiti üksteisele ja näed, vaata, nurk on küll, kui te vaatate, ühel on nagu võimalus kohe, kui te läheb otsa, siis teine paneb teile üldse külje veel sisse. Ja see põnevus on täitsa olemas siin. Nii. Jaa, üksteisele otsa sisse ja mootori üpriski sama võimselt natukene läheb siin, aga üks tundub natuke rohkem olevat ikkagi teist. Millimeeter, millimeetri haaval lükkab rohkem sinna valguserva poole. Noin ne mootorit teevad palju tööd, varsin võib särtsu paakata tekki, mõne palatavad kuumenema. Ei tea, kauale julgevad lasta. Lasevad päris kaua.